tangke unit. La song si mondoli tumta chininang ji Yerusalem so we pulo tangte unit. Napa nang tumta ka chininang ke lo ni tum phana ke nang dok la solam chininang ji. Lasi arna makam nong same Yerusalem so tum phan akenang thep pe kangyang. La sona thaksi soitan da nang tum phana ke nang do. Risoi jang kai hon han lo arnam tanang le phana ke nang Kaceng si eken news abitung atau mapan akhiru pipon parpik lo nang litum dak litum Nizangkar Baptist Association annual conference long nang litum kewang penang kahom report lapen ke penangana news atum ke theglong le sitame nang litum hana ke thegbung long apot nang litum ke klembom kaduk awe phantame litum Nizangkar Baptist hoi pen nang litum phan ana me husume nang hapilo ala Tangte nang litum lebang so nikan se mai pi long monduli ko anse kecetong pon lapan bang ko ana phai se kecetong pon iglon cintun digilo kala litum Nizangkar Baptist Association ke asong ke asulang monduli pan ong ilang sitami monduling ko raisian ke nitum dolo lapen ke labang songbong pen pining alabang so phong phokep da phi aphong ke chok along bang ke bang suri sibak al musini tum dak chitong pon lo lapen ke monduli tin tame danang chitong dun lo la so part ame di pen fellowship udo laken itu Nizangkar Baptist Association fellowship lo laken ha difu stamelang litum tame hilowing pen stame dak bangsi litum alang litum pen tame chitong long lo lapen ke pining labang so annual conference ke adim ke dak Gabriel Baptist monduli pu long paya hawar long ing sampi kadim sitame ongdung pen dak chitong long lo lapen biuta kemi sitame litum kaching hon nai Karbiang long Baptist Convention puru Reverend Kamson Rongpha anang li pena joksi litum kaduk we phandami isi thedung ahaki mate biuta ke melang li pena joksi nitum hanwan lo tangte non ke bang gilangan ningkan tala puson annual conference pado pon igi ma lapen ko nasep nang litum patik pon iglo laki ningkan wang adopon werpo laki dak der lapu kali litum Jisu Kristo wang wetingan ke labang so conference ke dopon bompo Jisu Kristo ke wang ji labang so haki ki pidunji aphan ke nitum kaita enghong kon bom lapen dopon bom jilang lake lapen ke muning ke wang ji 2027 aningkan asengkana bangke halong sora monduli longsi bipon po lapen isi pachini kantung nang litum media through dipen litum Nizangkar Baptist Association pining pen bangke isi project conference asom sinitum peman pon lo labang solong karjonga andet lapukali sitame spiritual det lapukali sitame okajakong phandame dunangji pusi pininga bangke litum games sports lahaihu events lapen cultural program antan me litum deng pon lo